Abâ' tako' bâdâ bi' carètana santrè. Imamma lopot. Sè èobâ'â todus. Jhâ' rèngan santrè prèyan bulân Molod, entar kon kalmat towana. Èpangimamè, ngetter èlang soratta. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Illa, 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 illa. Èdhântè' dhi-budhi. Embana ngoca', "5 mennit illa atto, Cong." Modâ iyâ bhâjâng dhibi', Bang. Illa, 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 illa. Iyâ, bâ' todus, èterrossaghi. Illalladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ca'na embana, amin du kalèna, Cong. Kalangkong, ya. Kalangkong. Kalangkong, setuju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatim minallahi linta lahum. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa syawirhum fil amr. Fa idza azamta fatawakkal 'alallah. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Shadaqallahul azim. Al-ulama wal umara. Sè kasempadhân mangkèn sama-sama hadir. Yang mulia Kiai Haji Muhammad Subaweh Syahri, dâ' salèrana sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Yang mulia Kiai Haji Abdul Majid Bahrawi, ajunan Kiai Solehuddin, ajunan Kiai Haji Umar Faruk, dan juga Yang Mulia Kiai Zainuddin Ihsan selaku tuan rumah pada kesempatan malam hari ini dan seluruh jajaran para ulama. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut sadhâjâ, tapè dâ' sadhâjâ sè hadir dhân kaulâ ta'zimi dhân kaulâ hormati. Dan juga al-umara secara istimewa hadir di tengah-tengah kita, yaitu Bapak Fattah Yasin. Beliau selaku Wakil Bupati Pamekasan. Kalau Fattah tadi katanya pembuka, kalau Khalil itu teman. Perbedaannya bukan di nama. Kalau Pak Fattah ini tinggi, kalau saya semampai. Semeter tak sampai. Jadi itu bedanya. Jadi antara panjang sama pendek. Masalah rasa tidak ada yang tahu. Jadi maksudnya perasaan. Kalau masalah perasaan, kan ta' tao sè onèng. Tapè mon masalah bhidhâna ghânèka, lanjhâng ghulâ pandâ'. Mudah-mudahan beliau oleh Allah diberi keistiqomahan, Bapak Fattah Yasin. Dan juga mudah-mudahan oleh Allah beliau diberi sehat. Juga seluruh para kiai, para ulama-ulama kami yang hadir, matta'anallahu bituli hayatihim wa nafa'ana bi'ulumihim wa bibarakatihim fid darain. Juga hadir di tengah-tengah kita Bapak Abdul Aziz selaku pemangku Desa Larangan Tokol beserta seluruh jajaran aparatur desa, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel yang hadir tanpa terkecuali. Dan juga Remas atau Remaja Taman Sari yang pada kesempatan malam hari ini mengadakan acara Zikra Maulidir Rasul sekaligus sebagai hari milad yang kelima Remaja Taman Sari. Mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala diberi keistiqomahan, bân taon bisa abâdâ'aghi acara polè. Amin. Sajân kompak, amin. Ca'èpon wakil bupati ghellâ' mandhâr sajâna soghi kabbhi, amin. Panèka mon sè hadir nèka soghi kabbhi, taon dâteng ta' osa berri' konsumsi, karna nasè' ngèbâ dhibi' dhi bengkona. Bukan soghi. Mandhâr bi' Allah èpasoghiyâ, èpaghâmpang rejhekkèna, bân mandhâr èpadhâddhiyâ orèng sè lambâ'. Karna biyasana orèng nèka jân soghi sajân cerrè'. Tapè nèka mon è Bhângkalan, mon è Mekkasân tadâ' bhidhâna. Dhâddhi, sè partama, ngèrèng amojhi bân asokkor ka Allah. Ta' langkong kaulâ toju'â para kèyaè, Pak Wakil Bupati, ta' langkong. Bhâghellâ' sè toju'â cangkolang, lesso manjheng ya toju'. Ya, kalau nggak bisa dikaya-kaya, èjâ-kajâ maksudnya. Nggak bisa. Sè partama, torè asokkor dâ' Allah. Kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn sareng Allah ètakdir alèngghi dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako to'at. Dan juga hadir di tengah-tengah kita orang-orang besar, insya Allah, indallah juga orang-orang besar. Hadir para ulama, hadir para umara. Mudah-mudahan perkumpulan kadhi malem mangkèn nèka bânnè coma è ka'dinto bisaos, tapè sampè' ka akhèrat mandhâr pagghun apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng rahmat ridhoèpon Allah. Amin. Allahumma. Shalawat bân salam mudah-mudahan terlimpah ruahkan kepada junjungan baginda Nabi kita, Nabi besar, Nabi agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau ini adalah guru terbaik, pemimpin terbaik, dan merupakan contoh terbaik. Ada satu ungkapan, "La imarata illa bil imamah, wa la imamata illa bit ta'ah, wa la ta'ata illa bil uswatil hasanah." Tidak akan terjadi sebuah struktural kecuali ada pemimpin. Dan tidak mungkin disebut pemimpin kalau tidak ada ketaatan. Dan tidak ada sebuah ketaatan kecuali ada contoh yang baik. Artèna kadhi napa? Saya ingat salah satu ungkapan yang pernah dinyatakan oleh seseorang yang hari kelahirannya menjadi tanggal pendidikan nasional. Beliau bernama Kiai Hajar Dewantara atau disebut dengan Ki Hajar Dewantoro. Beliau ini pernah menyatakan, "Ing ngarso sung tulodo, ing madhiyâ mangon karso, tut wuri handayani." Artinya, padâ ta' onèng kaulâ. Iyâ, mon ta' tao. Tapi yang jelas kurang lebih ungkapan ini, ing ngarso sung tulodo yang ada di barisan paling depan harus menjadi contoh. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, memberi contoh semua orang bisa, tapi menjadi contoh ini sulit. Mon aberri' conto, Kholil Yasin bân malem aberri' conto, kèng ta' bisa dhâddhi conto. Lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Tindakan itu lebih tajam daripada ucapan. Orèng sè coma ngoca', "Mayu alako, mayu kerja sama, sama-sama kerja." Tor kadhâng orèng bâdâ sè noro', bâdâ sè ta' noro'. Kèng mon ta' ngoca' tapè langsung alako, orèng bhâkal nolongin. Dan ini yang dijadikan panutan kita Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu bukan orang yang pandai memberi contoh, tapi Nabi Muhammad adalah orang yang pandai menjadi contoh. Mangkana Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Ana awwalu wajibin ma amartukum bih." Saya adalah orang pertama yang melakukan apa yang saya perintahkan. Nabi tidak pernah menyuruh apapun kepada sahabat, kecuali Nabi Muhammad ka'dinto alako kaadâ'. Mangkana Nabi Muhammad nèka mandhi, hadirin. Mangkana Nabi Muhammad ka'dinto ètoro' hanya dalam waktu 13 tahun menanam kalimat la ilaha illallah di Madinah Al-Munawwarah. Sampè' mangkèn yang sudah 1450 taon la ilaha illallah yang ditanam oleh Nabi Muhammad dâpa' dâ' kaulâ ajunan. Kenapa kok demikian? Sè pertama, kala' mandhi Nabi Muhammad ka'dinto bânnè aberri' conto bisaos, tapè Nabi Muhammad ka'dinto dhâddhi. Mon tingkah laku itu, oh, pastè mandhi ka bâbâ. Mangkana sampè' bâdâ ungkapan, "Guru kencing berdiri, murid kencing sendiri." Arapa mè' aghellâ'? Lebur. Omor bârâmpa sè ngoca' lebur, jâ? Hah? Omor 21? Bisa ditindaklanjuti bân Pak Kalèbun malè. Kaulâ ri-bâri' bâdâ orèng mènta foto, mè' lakè' sè ngoca'aghi, bâdâ orèng binè' cè' lebur ka sampèyan, kèyaè ngefan, bân malem nyetel videona, nyo'on èdhiyâ foto. Torè-torè konè'è ko bi' kaulâ, kaulâ sambi adu'a mandhâr mènta akabin ko bi' kaulâ. Èkonè'è pan dâteng ternyata omor 80, ya Allah. Nah, kaulâ kèra-pèkkèran tako' duwâna pas mandhi kaulâ. Pas mènta kabin dâ' emma' ajâ kaulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, bagaimana sukses? Perhatikan. Yang pertama, Nabi Muhammad ka'dinto, hadirin, bânnè aberri' conto, bânnè aparèng conto, tapè dhâddhi conto. Pertama, nèka malarat nèka. Dhâddhi conto nèka malarat. Mon aberri' conto, ya Kholil Yasin. Bângkè, mon aberri' conto nè napa modal nga' ghulâ nèka? Jhâ' ta' parlo alako. Sè pentèng calèpèr. Lah, Kholil Yasin sè onjhâng ta' kèng polana calèpèr, èngghi kan? Allah, sè ngoca' èngghi ongghu jâ kakè ayu. Bâ ta' tao parasaan sakalè rèng dinna'. Jhâ' pè-apè ngoca' ta' onèng kan bâk bhândhân. Fakta jâ ghi' paghi' bherri' fakta dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi Muhammad bagaimana sukses? Yang pertama, beliau ini adalah menjadi contoh. Bânnè aberri' conto, dhâddhi conto. Bânnè makon, tapè ngalako Nabi Muhammad. Mangkana hadis, "Shollu kama ra'aitumuni usholli." Sholatlah kalian sebagaimana saya sholat. Saya dulu sholat, baru sampèyan sholat. Nabi Muhammad bânnè makon kaadâ', tapè ngalako kaadâ', hadirin. Makanya di organisasi, kalau ini diterapkan, maka insya Allah akan ada to'ah karena sudah ada uswatun hasanah dalam organisasi itu. Jelas? Mangkana ghulâ bân sampèyan tor kadhâng nyoro ka ana' ghulâ bân sampèyan, anapa mè' jhârâng ta' ètoro'? Ta' mandhi rèng towa, bânnè kèng ta' mandhi, ghulâ bân sampèyan nyoro kèng sè nyoro ta' ngalako. Ana' marè maorip mènta HP, jhâ' maèn HP kakè. Sè ngajhi, sè ngajhi, Qur'an jhâ' kala', sè ngajhi. Embu'eng maèn HP. Ana' ngoca', "Kakè ta' ngajhi, Bu." "Engko' rèng towa, Cong, papèyar sakalè, ko'." Ana' mèkkèr, "Oh, aghâr sè towa abâ' ko' mèndhâ mon towa ta' osa ngajhi, ko'." Lah, coba kalau ayah dan ibu tidak menyuruh tapi menjadi contoh. Ta' osa nyoro ka ana' sampèyan. Marè bhâjâng maghrib, sè lakè' ngala' Qur'an, sè binè' ngala' Qur'an, ana'a makè ta' èsoro, insyaallah negghu' Qur'an. Jelas? Jhâ' sala'aghi ana' mon ana' dhika maèn game, embu'eng maèn TikTok. Jhâ' nyala'aghi ana' mon ana' mènta HP, sampèyan a-WhatsApp-an. Lha kan WhatsApp jhuwa. Pajhâ bu'uk. Dhâddhi ana' nèka bhâkal mènta napa sè èkalako bi' rèng towa. Mon embu' la negghu' Qur'an, bapa' negghu' Qur'an, ana' makè lo' ngajhi nyebbhit Qur'an, Bu. Iyâ, na'-kana' kènè' kan ghi' ta' tao jhuwa. Mon embu' negghu' HP, eppa' negghu' HP, apa sè èpènta bi' ana' mon bânnè HP? Jelas? Mangkana bhidhâ rèng lambâ' bân rèng mangkèn nèka. Orèng lambâ' ka'dinto hadirin, Bu, rè'-narè' lambâ' kassa', ghi' adâ'in maènan, èsoro molè tako' bi' sètan dhuk-peddhuk. Lem-malem jhâ' arè tako' bi' sètan. Maghrib ka Isya neng è langghâr, ta' toron. Apa sè èbâca? Qur'an. Mangkèn mèkkèrè ana', jhâ' makè eppa' bân embu' padâ ta' ngajhi. Mè' ana' sè èsoro ngajhi. Bhender? Lambâ' nèka sè biyasa kalowar dâri rèng towa adzikir Allah. Tèngghu po-seppo lambâ'. Sè kalowar dâri lèsanna Allah. Sakejjhâ'-sakejjhâ'. Pora Allah. Pora Allah. Pora Allah. Tèngghu bâgiyân po-seppo sè kalowar. La haula wala quwwata illa billah. Pora Allah. Pora Allah. Manossa jhâjhong sajân towa adâ'. Awella sè akopak neng bâlât kakè. Pora Allah. Po-seppo. Mangkana, mon la emba nèka pora Allah, tèngghu rèng seppo ghulâ bân ajunan. Lafat Allah nèka kalowar kèya. Anapa? Di atas Allah, ka bâbâ bina potona Allah. Tèngghu mangkèn bâgiyân kalompo' nè, tepakpak Allah. Ngejjhit, subhanallah. Èngghi, Ka'? Kèng mon rèng towa la ta' adzikir, ana' ngejjhit ta' kèra ngoca' Allah. Bânnya' na'-kana' mangkèn panè gheddhâng bânnè ngoca' Allah. Ceples, patè' kerembung sapa, yâ? Anapa sè kalowar mè' laèn? Ada yang menjadi contoh yang tidak baik. Dan itu yang akan menjadi perbuatan anak-anak kita. Jelas? Mangkana kaulâ bân ajunan sampè' bâdâ dhâbu dâri ulama Arab, "Halu rajulin ila alfi rajulin anfa'u min wa'di alfi rajulin ila rajulin." Satu orang menjadi contoh di hadapan 1000 orang, itu lebih bermanfaat daripada 1000 orang memberi contoh kepada satu orang. Lo' ca'-ngoca' sèttong orèng, kèng mangkat ka masjid abhâjâng. Lo' ro-nyoro, kèng ngala' Qur'an èbâca. Orèng laèn bhâkal nèndhâ. Daripada 1000 orèng malaè rèng kasorang. Sè ngajhiyâ, sè ngajhiyâ, sè nyoro ta' ngajhi. Billahi ta' kèra noro' dhiyâ. Mon ngajhi, kèng tako' polana bâdâ orèngnga. Marèna, ta' kèra mandhi adâ' setrumma. Apa-napa? Mon bân dhibi' saos ta' ngalako, kadhi napa orèng laèn sè èsoro ngalako, hadirin. Jelas? Pramèla dâri ka'dinto, samoghâ kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi orèng sè mampu dhâddhi conto. Saten-bhunten di lingkup terkecil, di lingkungan keluarga. Suami menjadi contoh kepada istri. Istri menjadi contoh kepada anak-anaknya. Seorang anak menjadi contoh dâ' ka sè bâbâ'ân. Mon la dhâddhi conto, insyaallah bhâkal ètoro'. Jhâ' ngarep ana' abhâsa ka rèng towa, mon sè binè' ta' abhâsa ka lakèna. Dâ' remma ana' sè èsoro abhâsa ka rèng towa, mon sè binè' saos ka lakèna ta' abhâsa. Jelas? Yâ, enjâ' lo' bapa', Bu', ta' osa tersinggung. Macam beda, iyâ. Yâ, enjâ', kèng mon terro ana' sampèyan terro abhâsa, coba sampèyan ka lakèna abhâsa. Ka'dinto, ghu ta' ana' ka'dinto sakalè. Napa sè èkoca'? Lha kan èngghi. Jhâ' rèngan sè èkoca' ana' nèka pagghun sè èkoca' orèng towa. Bhender kan? Yâ, mon rèng towana ta' abhâsa, ana' ghi' ta' kèra abhâsa. Coba, na'-kana' nèka mon ngoca' kasar, tèngghu ghu ta' rèng towana sè akandhâ kasar, ètendhâ bi' ana'. Kan, ana' nèka pagghun onèng kasar nèka ta' kèra dâri rèng lowar, karna ana' nèka palèng bânnya' è dâlem. Biyasana saka'dinto biyasana, ya biasa, bisa saja tidak seperti itu. Anyo'on ka Allah, kaulâ bân ajunan mandhâr dhâddhiyâ orèng sè bisa dhâddhi conto saè, sehingga kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè bhâghus. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Lah, Nabi Muhammad sukses dalam kepemimpinannya. Yang pertama, beliau menjadi contoh, bukan memberi contoh. Sehingga mola dhâddhi conto, ghâmpang ètoro' sareng orèng laèn. Meskipun ta' bânnya' nyoro', tapè orèng bhâkal noro' bunte', noro' lalampan ponapa sè èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhèr sampè' mangkèn ètendhâ, mon asarèn, bagaimana tidur Nabi Muhammad? Ini ada contoh, ditanyakan kepada Sayyidatuna Aisyah. Nabi Muhammad sebelum asarèn, awudu ghâllu. Terus, aolo dhâjâ mon bâdâ posisi è tèmorra Ka'bah. Terus, mèrèng dâ' ka kiblat. Mon bâdâ è laong Ka'bah, aolo tèmor, mèrèng dâ' ka kiblat. È kanto ghulâ bân sampèyan bâdâ è bun tèmorra Ka'bah, maka mon asarèn ka'dinto aolo dhâjâ. Mon orèng bâdâ è bun dhâjâna Mekka, tanto aolo bârâ', mèrèng ka kanan ngadhep Ka'bah. Terus, yang dibaca apa saja? Bânnya'. Mon bisa sebelum asarèn, sesuai tuntunan sunnah, membaca Kulhu tello kalè. Terus Al-Falaq satu kali. Terus An-Nas satu kali. Terus Ayatul Kursi satu kali. Terus Subhanallah 33. Terus Alhamdulillah 33. Terus Allahu Akbar 33. Wah, nyambit arè tèdungnga bânnè atahlila tadâ' kok. Apalagi lanjhâng ghâllu, Bu', Ayat Kursi lekka, Bu'. Ma' lè ta' ètompa' ap-sa'ap. Ongghuwân. Aman dhi sètan sampèyan. Insyaallah èjâgâ salama asarèn. Ta' kèra èmaso'è sèhèr. Ta' kèra èteppanè sattèt. Kèng ta' langkong, jhâ' nantang. Mangkè maca Ayat Kursi mon nantang apes. La bâca saos nèt ikhtiar. Bi' Allah mandhâr èpasalamettâ. Saten-bhuntenna ma' lè ta' ètompa' ap-sa'ap lekka, Bu'. Mon sampèyan la maca Ayat Kursi pagghun ètompa'. Iyâ, bânnè ap-sa'ap jhuwa. Op-so'op ancapa' kalèbun. Ma' onèng ka op-so'op sampèyan, Pak, nèka? Op-so'op, jâ, Pak. Mon op-so'op jhuwa bânnè Ayat Kursi, ayat sabâ' kursina pentongaghi nyèmpang. Dhâri Ayat Kursi apal kèya op-so'op jhuwa. Enggak bahaya, tay, kok. Kamu nanya. Udah setengah jam lah. Enjâ' ta' ambu, Bu. Ayo. Kenapa coba? Ya, jâ' la ngebelli dântè sengko' berkat sè dântè sebagai engko'. Sè dântè berkat polana ta' mèlo bângko sè la-salaghi mana. Mau tepa' karè ngapa dinna' dewanya. Sampèyan sè ta' molè nèka bhâghellâ, sè sabâgiyân ghi' ta' ollè dântè berkat, sè ollè todus polana la marè ngala' berkat. Iyâ, mon la kadhung ngala' berkat sè molè kadhibi' kan todus sè nèntènga berkat. Èngghi, kan? Ajiyâ iyâ ngoca' èngghi kabbhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka sè pertama, perhatikan Nabi Muhammad menjadi contoh. Yang nomor dua, Nabi Muhammad ka'dinto keanekaragaman dalam kebersamaan. Bagaimana sukses? Nabi Muhammad tidak sendiri. Nabi Muhammad punya sahabat namanya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nabi Muhammad punya sahabat namanya Sayyidina Umar bin Khattab. Nabi Muhammad punya sahabat namanya Sayyidina Utsman bin Affan. Nabi Muhammad punya sahabat namanya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Dan banyak sahabat-sahabat yang lain. Kalau ingin sukses, harus terorganisir. Sama dengan Remmas. Makanya, Remmas ini sudah mencontoh apa yang pernah dijalankan dan apa yang pernah menjadi kiprah ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tepuk tangan untuk Remmas. Lo' kadhibi' harus tertata rapi. Sampai Sayyidina Ali menyatakan, "Al-haqqu bila nidhamin qad yaghlibuhul batil binidhamin." Sesuatu yang benar, yang hak, tanpa ada penyusunan yang rapi, akan dikalahkan oleh yang batil, dikalahkan sama yang buruk, tapi tersusun secara rapi. Makanya harus ada struktural, ada organisasi, ada jadi pemimpin, sèttong, sè laèn noro' bunte', jhâ' ngèmami kabbhi, bhâtal. Ada tata cara, yang jadi imam di depan, yang jadi makmum di belakang, Yang menjadi wakil imam harus orang yang ngerti dengan apa yang dijalankan imam. Makanya kalau mau menjadi imam, a'lamuhum, orang yang paling alim. Kalau alimnya sama, aktsaruhum sinnan, yang paling tua. Alimnya sama, ngala' sè palèng towa. Sabâ' è adâ'. Yang ada di belakang, yang ngerti. Sehingga kalau imam nanti bermasalah, bisa jadi solusi. Padâ bân rèng abhâjâng. Dhâddhi, mon imam sala, sè è budi kodhu ngartè. Abhâjâng maghrib ollè tello', pas imam ghi' jâgâ jhâ' la ollè tello', è budi mateppa', "Subhanallah." Pagghun jâgâ, "Subhanallah." Pagghun jâgâ, sala bânnya' ghâllu abâli polè. Ya bhâtal bhâjângnga. Ada tata cara. Mon imam èbâlâi pagghun ta' atoro', mufaroqoh. Memisahkan diri dari imam. Ngolok salam ka adâ' ta' osa atoro' karna nèka sala. Jelas? Jelas? Mon imamma lakè', ma'mumma lakè', subhanallah. Mon ma'mumma binè', akopa', sufikot. Dâ' remma carana akopa', tengngana tanang kacèr gheppa' bân tabung tanang kanan. Sanèka, bânnè, lebbi sala. Ajhângan do' dârâ nyamana, Lè'. Ada tata cara, makanya harus pakai ilmu. Imam baca surah, surahnya salah. Yang di belakang memperbaiki. Ini fungsinya wakil-wakil imam. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illalladzina amanu wa 'amilus shalihati falahum ajrun ghairu mamnun. Kan salah niki. Yang di belakang memperbaiki. Kalau salah, diingatkan. Atau imamnya tidak bisa melanjutkan. Alhaakumut takatsuru hatta zurtumul maqabir. Kalla. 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 Jhâ' buru kalla jhâ'. Imam ma' kaloppaè. Di belakang melanjutkan. Kalau mau memperbaiki, pabeccè' ongghuwân. Imam la sala jhâ' èpabudhu di-budi. Imam maca sorat inna èkaloppaè. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna, inna, inna. Ta' bettah majhâdhi'eng nyambit. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Arè bânnè mabeccè'. Perbaiki. Ya, sè imam kodhu paham. Mon la atel-tel tadâ' mabeccè', jhâ' la tel-tel bhâi, ya, bâ. Kalla, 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 qul huwallahu ahad. Ah, la mon qul huwallahu jiyâ ghâmpang buntong marèn. Abâ' tako' bâdâ bi' carètana santrè. Imamma lopot. Sè èobâ'â todus. Jhâ' rèngan santrè pèrèyan bulân Molod, entar kon kalmat towana. Èpangimamè. Ngetter èlang soratta. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Illa, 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 illa. Èdhântè' di-budi. Embana ngoca', "5 mennit illa atto, Cong." Modâ iyâ bhâjâng dhibi', Bang. Illa, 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 illa. Iyâ, bâ' todus, èterrossaghi. Illalladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ca'na embana, "Amin du kalèna, Cong." Iyâ la aghellâ' jhâ' aghâlubuk tako' rembi' kakènya. Artinya apa? Jadi imam, ngerti posisi. Yang pertama, harus mau diperbaiki. Jelas? Jadi imam, jadi pemimpin harus mau dikoreksi. Kalau salah, harus mau. Jelas? Yang jadi pengikut harus bijak cara memperbaiki. Gak boleh dengan cara kasar. Ada caranya. Kalau kasar, batal nanti sholat. Sama dengan struktural. Kalau salah pemimpin, ajukan pamangghi, ajukan pendapat secara sopan sebagai makmum. Jelas? Makanya dalam sholat, subhanallah. Kalau perempuan, sufikot. Gak boleh, ada aturannya. Jadi meskipun salah, kita harus ada tata cara dan tata krama yang sesuai dengan tuntunan-tuntunan syariat. Sama dengan struktural kepemimpinan. Yang salah harus mau diperbaiki. Cara memperbaiki harus dengan sopan, tidak boleh sewenang-wenang. Jelas? Jelas? Nabi Muhammad itu gak sendiri. Keanekaragaman dalam kebersamaan. Berbeda tapi satu misi. Makanya Indonesia ini bhinneka tunggal. Berbeda-beda tapi satu tujuan. Jangan mengharap persamaan, hargailah perbedaan. Kita ini Indonesia terdiri dari 1.340 suku. Lain betisnya. Apa ngoca' hado ya? Apa hado ya? Loh, 1.340 suku. Lain ta' padâ, kan? Bener. Kalau ada perbedaan, hargai perbedaan itu. Meskipun belum tentu cocok buat kita, tapi kita jangan sampai menjadikan perbedaan itu sesuatu yang akan menjadikan kita jauh. Berbeda bukan berarti musuh. Berbeda adalah kita hidup agar saling melengkapi satu dengan yang lain. Bunga ini sempurna, ada putih, ada merah, ada hijau, ada biru. Dengan berbeda, kita akan lengkap. Masalah ètoro', bhentè' ghâllu. Benar kata orang lain, belum tentu Kholil Yasin. Iyâ, molaè kabbhi kaduwâ jâ kala. Terros, ya, kok. Iyâ, bânnè dangdut, wah, terros. Terros. Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Bâdâ ta' bârâs bân sè acarama mon bâdâ iyâ, nè. Allahumma sholli ala Muhammad. Keanekaragaman dalam kebersamaan. Kita tidak sama, tapi kita harus bersatu. Makanya kata Rasul, "Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yasuddu ba'duhum ba'dha." Mukmin sesama mukmin itu bagaikan bangunan. Rumah itu berdiri karena unsur yang tidak sama. Mon padâ ta' kèra dhâddhi roma, hadirin. Bâdâ sasaka, bâdâ pamèkol, bâdâ osok, bâdâ rèng-errèng, bâdâ ghentèng. Mon osok kabbhi ta' dhâddhi roma. Ketika ta' padâ, maka saling melengkapi. Tadi saya mendengar sambutan panitia di depan, bagaikan lima jari. Kenapa kok bisa berfungsi? Karena lima ini bersatu. Mon coma sèttong, èghâbây napa? Tonjhu' ètto', ya karo noddu. Sè nga-tengnga, ya. Ah, apa? Ya main lèkèr kan ngangghuy rèya. Jari manis, kennengnganna sello', tèken-tèken tok, ya, kèng mon apolong dâ' iyâ, dâ'. Arè, mon la apolong, rè. Tinggal mèlè, mènta masakè' apa kobhurân mara. Al-ittihadu yujidul quwwah, wal quwwatu tudmanun najah. Kalau bersatu kita kuat, kalau kuat kita pasti menang dan kita pasti akan sukses. Nèka andi' keistimewaan kabbhi nèka, jhâ' co-koco makè ta' padâ. Kaulâ sering ngabâlâ, saya sering mengulang, saya sering menyatakan setiap pengajian. Jhâ' na'-ngèna'an makè ta' padâ, jhâ' co-kocowan makè laèn-laèn. Pol-empol palèng pandâ', makè palèng pandâ'. La tahtaqir man dunak, falikulli syai'in maziyah. Jangan menghina kelompok lain, jangan menghina orang lain. Setiap seseorang oleh Allah diberi keistimewaan. Pol-empol ini, apa nyaman? Iyâ, ghu ta' karo sala. Ibu jari. Bapa' jâri endâ', mara. Nyangghu janda bi' kakè. Wa, ibu jâri. Iyâ, pul-empul. Ini pul-empul ini, ya jempol. Palèng pandâ' la, Kang. Kèng makè palèng pandâ', tugassa molja nèka. Ngater kèyaè, ngater wakil bupati, ngater Pa' Kalèbun rè kabbhi. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Palèng pandâ' kèng ngater orèng molja. Palèng rènjhâng ta' nèng pangater. Palèng lanjhâng rè. Bâi iyâ bâdâ ustad, kamma jeddhing. Loros sampèyan ka dâjâ, nèkè, Pak. Sè pandâ' bisa ngater, sè lènjhâng belum tentu bisa. Kenapa? Punya keistimewaan. Sala pandâ' kènè', jhâ' co-koco. Èlong mon ghâtel kan rè sè mangkat dâggi'. Èberri' rèya kan gurbâng, deh. Ini, dik-kendik. Apa nih? Mau kelengkeng ta' kancana anggur rowa. Makanya berbeda, tapi kalau sudah bersatu akan menjadi sempurna. Begitu juga Nabi Muhammad. Ada Nabi Muhammad, ada Sidina Abu Bakar, ada Sidina Umar, ada Sidina Utsman, ada Sidina Ali. Siapa Sidina Abu Bakar? Orang sepuh yang ahli di bidang siasah, ahli di bidang politik. Siapa Sidina Umar? Bukan ahli politik, kèng ahli acarok dia. Mon rembugan, Sidina Abu Bakar. Mon èrembugi ta' endâ', bâgi ka Umar lè tolghâs cèthagghâ. Bâkana ghi. Ada Sidina Utsman. Sèra Sidina Utsman? Orang yang kaya raya yang mau menginfakkan semua hartanya untuk jalan Allah. Urusan dana, Sidina Utsman. Napa? "Idza kanal modal, wujidal model." Mon bâdâ modal la, bâdâ model la. Nèka mè' rajâ nèka. Acara nèka mè' ghântheng, pèssèna bânnya'. Èngghi, kan? Makana bânnè coma pangajiân, ya sè èjâtèman bhârâng, èngghi, kan? Ya sè èjâtèman. Alhamdulillah. Mandhâr bi' Allah taon dâteng bisa èbâdâ'aghina polè nèka. Saya sangat senang kalau ada santunan yatim tidak hanya di bulan Muharram. Karena biasana jâtèman nèka coma bâdâ è bulan Muharram. Mon pas coma karo è Muharram jâtèman nèka, 11 bulan marèna èrowa pasa jâtèman jiyâ. Torè apencar, jhâ' karo Muharram, bulan Molod jâtèm jhughân parlo sè aparèng. È bulan Ramadan parlo jhughân. Kita bagi, jhâ' apolong è Muharram kabbhi. È bulan-bulan laèn jâtèm nèka padâ parlo. Kèng ta' langkong, mon dhing jâtèm sè ngajhâk li-ghuli. Karena ada sebagian tempat itu, mapolong obâng dhing jâtèm saamponna ollè 50 juta. 30 jutana ècèr-cèr bâgi ka jâtèm, 20 jutana untuk acara. Nyewa salon, nyewa terop, nyewa korsè konsumsi. Bi' ghulâ kabâlâ, mon kèng ngala' ka dhing jâtèm bânnè aghâbây sowarghâ, aghâbây naraka. Ghulâ bi' bâring èkowèl ngabâlâ. Sènga', mon dhing jâtèm, ta' ollè ghâbây sèwana salon. Mon dhing jâtèm, ta' ollè ghâbây sèwana terop. Konsumsi, ta' ollè ngala' dhing jâtèm. Lampu, ta' ollè ngala' dhing jâtèm. Pas bâdâ sè ngoca', "Mon untuk sè aceramah." Rèpot sè nyambidhâ ghulâ. Mon èjâwâb ollè makè ghulâ potton. Mon èjâwâb haram ghulâ sè ta' ollè. Jhâ' ghulâ sè aceramah. Ya ghulâ kabâlâ, ya makè sè aceramah ta' ollè. Pala tadâ' makè sè aceramah jhâ' berri', mon kèng ngala' ghina ka dhing jâtèm ta' osa berri' makè sè aceramah. Kèng coman mon sè aceramah ta' èberri' kabâlâ bâgi ngonjhâng. Dhâddhi, loh, biar ada transparansi. Kan gaya mon dâ' iyâ bahasana jiyâ. Dhâddhi kabâlâ bâgi dâ'-adâ' so'on rabuna kè, acara napa? Santunan jâtèm, kèng ta' langkong nèka acarana noro' BPJS dâ' iyâ. Nèka acarana noro' askes, sanèka kan nyaman ghulâ jâwâb, "Wah, sapora ghi ghulâ bhândhung malem nèka ta' bisa hal." Kebetulan mon bhândhung, ta' bhândhung hadir. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada Sayyidina Abu Bakar, ada Sayyidina Umar, ada Sayyidina Utsman, dan ada Sayyidina Ali. Sèra Sayyidina Ali? Seorang pemuda yang sangat pintar dan cerdas. Sampai Nabi Muhammad menyatakan, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Saya ini kotanya ilmu, tapi Ali itu pintunya. Saking dari pentra Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Artinya apa? Mon la apolong lèma', ada Nabi Muhammad. Siapa ini? Orang-orang yang mau menjadi pemimpin. Ada Sayyidina Abu Bakar, sèra nèka bâgiyân po-seppo sè kasokan nyombhâng pamangghi, nyombhâng pendapat. Po-seppona, ta' osa berjuang keluar sampèyan, cokop aberri' pamangghi, aberri' du'a. Sè laèn mènta pamangghi. Iyâ, Cong, manossa jâ, na'. Ini tugas yang sepuh-sepuh. Dhâddhi sè seppo ta' osa keluar nyarè dana, cokop è dâlem. Kèng sè ngodâ mon mangkata nyo'on pamangghi dhimèn ka sè seppo nèka. Sè ngodâ mon alakowa mènta pendapat dhimèn. Jhâ' pas kot-sèngkotaghi, jhâ' pas pang-nyèmpang. Apa-napa sebab? Karena sè towa nèka makè la ngangghuy pora Allah ca'na ghellâ' mandhi. Èngghi napa èngghi? Mandhi. Buktèna ghi' corona rowa. Bâdâ bhântowan 600 èbâghi. Dâri dimma, Cong? Dâri corona, Pak. Alhamdulillah, dâr lanjhângnga omor corona jâ. Yâ, 2 taon corona ta' bârâs. Èdu'aaghi lanjhâng omor, jâ bi' emba nyangghu ana'na mang corona. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè seppo-seppo, mari bergabung. Remas, ini remaja. Apa ghi' burungku? Taman Sari. Kalau namanya remaja, ghi' ngodâ pastè. Sè seppo-seppo memang tidak masuk ke struktural, tapè du'ana kodhu pagghun mènta ka sè seppo, pendapatta mènta ka sè seppo, pamangghina mènta ka sè seppo. Sè seppo-seppo, mari bergabung di kelompoknya Sayyidina Abu Bakar. Sampèyan sè bâlatèr, sampèyan bâgiyân wat-kowatta, mari bergabung di kelompok Sayyidina Umar bin Khattab. Apa? Dhisa kampong nèka parlo bâdâ rèng bâlatèr, parlo bâdâ bhâjingnga. Èngghi napa èngghi? Larangan tokol nèka aman mon bâdâ sè bâlatèr, mon bâdâ sè angko, mon bâdâ sè kowat. Orèng ta' ghâmpang maso', ta' ghâmpang dhân-bâdhân. Sèra? Ada kelompok Sayyidina Umar. Dinah ta' osa aberri' pendapat. Kèng mon bâdâ sè ta' setuju, la èberri' bhendher, èbâlâi, pagghun ta' endâ', èrembhugi, pagghun ta' endâ'. Apa? Grupnya sapa? Sayyidina Umar, ya. Maka Sayyidina Umar nèka sampè' nyamana èsabâ' ka na'-kana' kènè', na'-kana' kènè' ta' bi' sètan. Maka na'-kana' kènè' lahir nèka dâina ètolès Umarul Faruq. Ana mè' ètolès Umarul Faruq, ma'lè ta' èganggu sètan. Karna mon na'-kana' kènè' èberri'in bâcaan Umarul Faruq, sètan tako' sè nyemma'a. Ta' parcajâ? Coba sampèyan mon andi' ana', jhâ' tolès Umar Faruq, tolès Muhammad Kholil Yasin. Mon ta' bi' apsa apetto' ana'na, ya. Yang nomor tiga, kelompok Sayyidina Utsman bin Affan. Sèra? Bâgiyân sè soghi, sè andi' obâng. Sampèyan ta' osa aberri' pendapat, aberri' pendapatan bhâi. Bâgiyân sè ghi-soghi, dinah ta' osa nyombhâng pendapat, ta' osa nyombhâng ide, pèssèna bhâi pakalowar, dhâggi' èkalola bi' organisasi nèka. Sampèyan ta' osa atokar, bâdâ Sayyidina Umar sè atokar dhâggi' nèka. Untuk napa Sayyidina Utsman makalowar obâng, ghi-soghina nèka? Mangkana soghi bân malarat nèka jhâ' patang co-koco, jhâ' patang ajhubâ'âghi, karna padâ parlo. Bhender. Sè soghi jhâ' bâ'-jhubâ'âghi. Mon adâ' sè soghi, abit masjid sè marèya. Sè soghi jhâ' lè-calè. Mon adâ' sè soghi, acara nèka abit sè ollè pèssè bânnya'. Sè malarat, jhâ' co-koco. Mon adâ' sè malarat, adâ' sè alakowa. Sè soghi dimma bâdâ rèng soghi alako? Bhender. Sè malarat, jhâ' li-ghuli, jhâ' co-koco, jhâ' bâ'-jhubâ'âghi. Anapa? Sè malarat sè bhâkal ngalè kobhurân. Sè ngosong mayyit, sè malarat. Dhâddhi padâ parlo, padâ bhuto. Soghi bhuto, èkaparlo, malarat èkabhuto, malarat èkaparlo. Mon apolong, insyaallah bhâkal ghâmpang. Lah, baru yang nomor tiga ini adalah kelompok Sayyidina Ali. Sèra Sayyidina Ali, insyaallah remas yang pada malam hari ini, milad yang kelima, insyaallah adalah Sayyidina Ali di periode 2023. Mudah-mudahan istiqomah. Amin. Èdu'aaghina remas, mandhâr sampèyan nèka lo' wa-towa. Ya, mon towa kan obâ sè remaja sampèyan. Dhâddhi, mandhâr pagghuna ngodâ. Dhâddhi, lo' wa-towa ro-moro ètemmo matè dâ' iyâ ghu'-lagghu' sampèyan. Ya, mon ta' lem wa-towa, Bu. Omor 90 pagghun ngodâ, ta' ro-moro matè. Mandhâr bi' Allah èparèngana istiqomah, mandhâr bi' Allah èparèngana kompak, mandhâr bi' Allah èparèngana semangat. Kor kompak, kor istiqomah, kor semangat. Insyaallah, remmas ka'dinto lanjhâng omorra, hadirin. Lebbi-lebbi, remmas nèka dukungannya bânnè karo kèng tingkat lokal nèka sampè' wakil bupati hadir, Pa' Kalèbun mangkèn hadir, para kèyaè, para ulama hadir. Mon la apolong ulama bân umaro kadhi ka'dinto, insyaallah nèka tandhâ remmas nèka bhâkal lanjhâng omor, hadirin. Mon la èkèpè'è kaduwâ rèya ghi' dâ' emma'a, mon la wakil bupatina hadir, kèyaèna hadir. Mon la duwâ' nèka hadir, Bu, kaulâ bân sampèyan ghi' ka'-kemma'a polè, Ka'. Jelas? Jelas? Duwâ' nèka sè bhâkal adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan ta' kèra kalèro. Mangkana, ada dua ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "In tamassaktum bihima lan tadillu abada." Ada dua perkara yang saya tinggalkan, kata Nabi Muhammad. Kalau kalian berpegang teguh kepada dua ini, sampeyan tidak akan pernah tersesat. Dalam hadis yang lain ada kitabullah wa sunnatu rasulih, Al-Quran dan hadis. Tapi dalam riwayat yang lain, al-ulama wal umara. Siapa yang dua? Kalau sampèyan pegang, mon sampèyan noro' sè duwâ', sampèyan pagghun bhendher makè bilâ'â, ta' kèra toman kalèro. Sèra? Al-ulama, para kiai, wal umara, para pemimpin-pemimpin kita, wakil bupati, juga kepala desa yang hadir. Tepuk tangan pada malam hari ini yang ikut hadir di tengah-tengah kita. Mandhâr kalabân kompak kadhi ka'dinto, dhâddhi lan-jhâlân kasaèan, hadirin. Amin. Amin. Allahumma. Taon dâteng du'aaghi mandhâr Bapak Wakil Bupati, mandhâr hadirâ polè. Mon parlo mandhâr la dhâddhiyâ bupati taon dâteng. Amin. Ma'lè bâdâ teka hajat kabbhi, mon nèka la dhâddhi bupati kan ghâmpang, ghellâ' kan namanya ini, nyoran. Enga' sampèyan, iyâ korban ollè acabis, jhâ' pas mangkèn ètto' ghu-lagghu entarè polè sanèka ènggi. Kèng mon èberri'in pèssè, jhâ' lè-nolè entar, ghemmet pèssèna dhâggi', èberri' pèssè, iyâ entarè polè, èberri' pèssè. Kèng coma hubungan jhâ' pegghâ' taon dâteng mandhâr pagghun asambhung. Amin. Allahumma. Pak Kalèbun jhughân bisa hadir, padahal mangkèn nèka acara sè nomer 4 ca'èpon. Nomer 4. Pas dhâggi' polè ghi' neng ante ghi, Pak. Oh, acara laèn ca'èpon dhâggi'. Oh, sè dhâggi' ngèsè'è muslimat. La, Pak Kalèbun. Ca'èpon. Dhâddhi malem ètto' 4 ca'èpon, 4 mangkèn. Berarti lèmang dhâggi' ngèsè'è muslimat ca'èpon. Mandhâr sèhadhâ Pak Kalèbun nèka. Amin. Allahumma. Sadhâjâ mandhâr padâ tekka hajat, mandhâr bi' Allah èpadhâddhi orèng bhâjjhrâ, salamet dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèrana sè bisa èpadâpa'. Iyâ mayu akabin, Lè'. Ngèrèng pas tutup mandhâr kalabân barokana maulid. Kaulâ bân ajunan, terutama Mas, bisa nindhâ parjuwanganna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Yang pertama apa? Nabi Muhammad ka'dinto menjadi contoh. Jadi bukan memberi contoh, tapi menjadi contoh. Sè nomer dua, keanekaragaman dalam kebersamaan. Nabi Muhammad ka'dinto ta' kadhibi'. Begitulah seharusnya, harus kompak. Kaulâ bân sampèyan jhâ' adâ'-bhidâ'âghi antara sèttong bân laènna, ta' padâ ollè, tapè apèsa ta' kèngèng. Kaulâ bân ajunan pagghun kodhu masèttong, karna makè èn-laèn tojjhuwân kaulâ bân ajunan nèka sèttong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li abaina wa li ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li asatidatina wa li muallimina wa li ashabi huquqi wajibati alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha aynama kanu min ahli la ilaha illallah. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma arhamna wa jami'al hadirina idza sirna wa saru min ahlil qubur. Fa in lam tarhamna wa man yarhamna ghairuka ya mujibas sa'ilin. Allahumma adkhilnal jannata ma'an nabi fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha fa innahu awwalu man yanziluha, warhamna bihi yawma yastasfi'u bihil khalaiqu fatarhamuha. Allahumma inna qad hadarna qira'ata maulidi nabiyyikal karim, fa afid alaina bi barakatihi libasal izzi wat takrim fid daraini. Amin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum ditutup, mohon